Pakhat van hal ta kan duhmi cu chair a tlaitu a littu na si tikah CBC USA hruaitu upa hna nih hi conference tonnak nan van tuah tikah hin nan i tinhmi le nan i tinhmi le a phi nan chuahmi statement nan chuahmi mah hihi align a si maw ai keih kawh maw timi te kha mah te kha a tawi tein van ka let ta law kha te kha van theih ta ka van duh. Ka van chim la maw? Tutan hi kei Laitlang ah ka tlung. Ka hong kir ni thum ah Dallas ah ka kal le kan i tinhmi hi cu kan catial ning ah khan kan duh ding a lang lo hmanh ah khi stakeholder simi khua nan thawh chaw tangka kha tampi aw a khua thawhmi khan tam deuh cu a khua thawh dingmi tampi an um Khrihfabu thawhmi tampi an um le khi lung lungthiang te kan lung dihlak te khin khi kan pal ko ti kha ka zong in atu i nangmah channel te zong nawl kan duh hna le kan pal bak ko. Zeiruang dah kan pal ti ahcun ahodah a palhnak ruang cu ruang tampi ruang kan palh cu a zei khi khi kan vairem khawhmi um lo le a hruaitu cheukhat zong nih an pal. Committee zong nih an pal ko le cucu nan palh va ti awk kha khi vai ti awk kha ṭha mi si lo ral doh lio si le kan palh bak kha kha cu CBCUSA hruaitu kei zong EO vice president ka si le khuami le Khrihfabu nih nan theih ding kan palh bak le kan palhnak cungah Facebook zong ah ca ka ṭial nan duh chung in rak kan ti u nan hrokhrawl nan palh i rak kan ti u nain nan kan ti nan lungthin dam ve si ti kha kei cu ka duh mi si ko kan palh bak ko kha cu okay a zei ti ti awk hmanh ka ṭha lo EPC dong zong a um lo kan palh bak kan palh kan ti tikah kan tuah dingmi kan khan dingmi kha chim dingmi herhmi ah kan chim lomi zong a um kanmah cio zong cun thlauh dingmi herh ah kan thlauh lo dingmi zong a um cun tuah dingmi herh lo zong kan tuah dingmi a um le ah ka kan palh bak ko le tangka a thawhtu a bik in khuakip khua committee vialte hna keimah pumpak in cun va sa kho A zei set te me kan palh na timi cu si. Kan palh ka timi cu Mirang pawl tangka kan pekmi hna a kan hlen fam cu. An kan hlen i kan theih lomi kha kan palh fam cu. Le ka kha hruaitu kan santlaih lo cu si fam cu. Le kha caah khan kan palh ka ti tikah kan vaivuai kan fir ka ti nak si lo ah. Kha caah khan ral do Mi cheukhat nih cun an i rumpi ti te hna nin ti hna hi ho. Kan i rumpi nak cu um lo le ral do ka cu kan thiam ve lo cu. Lai miphun dawt tuk ruangah le meithal duh tuk ruang i fak tuk i kan vainam sualmi khi thil tampi a um. Kha caah khan kha zawn ah cun kan palh ko. Zeitin nan kan soi i nan kan thangchiat i nan kan ti zongah a leh awk bak cu kan nei hna lo. Kha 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 zawn tu ah khan cun khua kip i tangka thomi vialte kan ngaithiam ko. A ti awk bak ka ṭha lo. Nan kan ngaihthiam lo si ahcun meithal mo na kan kah la zeidak a zei ti awk bak ka ṭha lo. Sinain hi thil kan tonmi ruangah hmailei miphun nan dawtnak a zor dingmi tu hi cu si hram hlah seh ti hi cu keimah pumpak te ka thlacamnak si timi te kha van chim ka duh le khuami vialte khuakip a thomi vialte Khrihfabu thomi vialte hi keimah cu CBC USA IO cu ka va tho lo nain Vice President IO in kan i palhmi cu tam bak kan ngaithiam ko timi te kha chim ka duhmi si kai lawm. Se ṭha kan i lawm. Khaka zawn ka bia halnak duhmi te a point zawn te kha van hal ṭhan ka van duhmi cu kha phaisa a million kong ah Mirang kan i vai zumh sualnak timi lei ah khan si rih lo khan kha thil cu a van cang cang le kha van phisinnak ding caah khan conference cu nang kan tuahpiak closed door conference. Nang kan tuahpiak cuahmah lio ah hi kan biatana hi zeitindah kan phisin lai ti nan i ruah cuahmah mi le kha committee upa pawl 30 leng nih nan van khan taktak i a phi nan van chuah ṭhanmi te kha statement nan van chuahmi te kha kha thil kal ning dan te kha nan ruah ning le nan i tinh ning a si maw nan i lunghmuih maw timi te kha kan van hal duh ta mi a si. Aw vei kha kan chim cha cun khi ramdang he van kan scheme khi tampi le te. Third party kha kan GSO nih an fial ko hna. Le third party timi cu lawyer zong an um an tuan ve ko la le lak khawh le lak khawh lo timi cu 50 50 a si. Le vei khin kan lak khawh bak la ti kha a hum biakam awk a ṭha lo. Le khatu kha cu lak khawh ding kan i ruahchan i zuam dingmi le tuah dingmi thil vialte kha cu CBCUSA nih zia hruainak kan tuah viar ve ko. A ṭha bik in khan ding kha kan tuah viar ve ko le kha zawn tu kha cu kan chim khawhmi hna um lo. Ta party nih khan a kuan khan cuahmah ko. Cun vei kha a tlangpi kha cun te an khan cuahmah ko le vei ah khi atu ka chim cha cun tangka a vaivuan a tlau viar timi kha khi audit thar zong ṭha te kan zoh tikah khan a vaivuan mi cu um ve hme a ruang cu Bangladesh hei ti Kawlram te hna meithal kan cawk ah kan dehnak cu um ve hme te dehnak lo cu um ngah lo cu an kan dehnak cu thil tampi hme te an kan dehnak mi kha CDF committee pawl nih theih awk a ṭha lo an kuat hna le an dehnak mi hna cu a zeiti tluk ṭha lo cu Na kha ca khan khi anmah pumpak in cun keimah ka ruahnak aw keimah ka ruah si mu auditor tha tein auditor report zong ka rel auditor report zong ka zoh tikah hin pumpak in tangka an ei lo ti cu ka zumh. Asinain leadership role ah an fail nak sa um ti zong ka zumh. Hi zawn cu nan palh ko ka ti ve ko hna lungthiang tein meeting zong ah ka nei lo le kanmah cio zong tuan si kan palhnak cu um ve ko la. Sinain tangka fangkhat na cun ei lai ti ka zum lo an audit ko tikah sinain ram le miphun dawt tuk ruangah rianrang tuk in kan i palhmi thil cu a tam deuh ti keimah ka ruah ning a si le atu i a tangmi tangka zong cu tat party nih a kan dawi piak ko le Pu Zing Cung zong a hong le kan dawi khawh la dawi khawh la timi nakin hmailei ah zeitindah rian kan ṭuan la ahi van tuak la hi million pathum ruang million panga ruang i tangka kan thawh ti la lo tiah khuami nih Khrihfabu nih an chimmi te hna hi cu baat tuk i chimmi ah ka ruah cu. Hi tluk i kan fale a thi cuahmah lio ah hin CDF zong CNF zong bawm thluahmah ko hna u. CBCUSA tru zong a hau lo. Sileng Club zong in GTRO zong in CDF Hakha zong in bawm thluahmah ko hna u. Ahi ruang i tangka kan thawh dih ti lo ti a ti lang a zai lengmang mi tu hi cu hei cu nan zaimi nan mawl sinain ram le miphun nan dawt taktak si ahcun zai caan a dih cang pek caan a si kan pek ṭhan lai ti kha keimah pumpak ruah ning si mu. Mah ka zawn ah khan zai caan a si lo a thimi an um caah khan bawmh ding a si timi bia zawn te ah khan a thimi cu an um cuahmah a ṭuan cuahmah mi an um caah khan bawmh ding kha a si i kha thil a kal rualrual khan khattelei kam ah CBC USA lei nih rian nan van ṭuannak khan mipi diriam ding le lungtling ding te khan tha van thawh ding te khan teh nan van tuah khawh dingmi a um lai maw? Tunai bia ka halmi zawn te ah khan nanmah CBC USA le Mirang karlak i tangka karlak kha si lo khan CBC USA le mipi karlak tu ah khan a point kha ka van point out duh. Ka van ka van ka van ka van ka van theihthiam na khalmi kha. Le atu i kan nih 2022 in kan tuan cu maw? Kan van tuan tikah khan kha kong kha hong buai le an kan zumh lomi zong kha kanmah EO kanmah keimah thawk in santlaih lo sa ko. Khi mipi zum ding in le mipi nih ṭuan ṭhan ding in kan tuah khawh lomi tu kha cu leadership timi hruainak hruaitu nih santlaih lo sa ko le kha cu kanmah chan ah an kan zum lomi kha ai tuah kho lai ka zum hlei lo. Sinain kan nih kan ṭam hi hmai kum ah dih lai. Chanthar minung an chuak lai i an va hruai khawh lai an zum ko hna lai ti kha van chim ka duh. Sinain atu tlangpi chim ka duhmi cu kha atu ka van chim hman la biafak do nih na lak sual la. Malaysia ra dingmi zakhat ah 90 cu kan case lih lawng ding si ko cu. Kha kan case kha atu ah immigration office ah kal hmanh u, Trump chim hmanh u, kan to fee na kan sui lai kan kuat viar ko la. Lih bu e nung mi minung nih khan an kan ti lengmang le kan nih zong kan pal ve ko kan pal kan ti ko tha tein CBC USA nih kan pal kan ngaithiam u kan i chuah sual kan ti ko mi kha ngaihthiam duh lo nan mah ruang kan thawh duh lo ti a ti lengmang mi pawl khi ka kha ruah bak an har kha cha khan cucu khati ti ahcun aho cu America na a um ngam ding on um hnga kha cha khan khi atu na van chimmi na van halmi te kha mah chan hi cu nan kan zum lo zongah sa chan zong hi saliam do zong a poi tuk mi khi um lo le hmai kum in admin thar an kai la le tha te tun zoom hna law miphun ca rian tuan dih ko usih. A ruang cu atu hi 12 million ruangah kan lung a tho lo tiah kan i tap hi. Kei cu ka lung a fak ngai cu. Cun khua hruaitu pawl zong nih van thei hna seh. Acu i 12 million i a vaivuan ruang i khua nih kan thawh dih ti lo ti phun i khua hruaitu nan ruahmi cu hruaitu an si lo ti. Pasal a ngah lo si ahcun koh ṭhan u sa, si na va pe ṭhan u sa, CD va pe ṭhan u sa, zei cu dah a poi? Kanmah nih tangka cu kan in hal ti ṭung hna lo CBCUSA zong nih. Hi tluk ram i mithi mi le mi harsa an tam lio zei ruang dah nan thawh duh lo? Ka khuaruah bak an har. Nan har te kong ning nan duh le ka soi ko online ah poi mi ka chia lo. Cucaah cun ram le miphun dawt timi hi mi pakhat a pal le pal lo cungah i hngahchan ding a si lo. Kha caah khan kanmah chan hi hmai kum ah dih lai le an kan zum lo si ahcun va dih ko seh poi lo nain chanthar hruaitu hna hi cu zum hna usih law miphun ca tu a ṭuan ko hna timi te ka van chim ka duh kai lawm. Thank you. Khaka zawn te ah khan van in hal chap ka duhmi cu cozah rian a si ahcun US ram te pawl ah upama kan hmuhmi cu President an ṭuan si ahcun zei bantuk president an si zong an ṭham an dih si ahcun zeidah an tuah palh timi kha an hnu an dawi ṭhan hna le herh sin taza zong an cuai ko hna ti. Mah ramkhel sinak an kan hmuhmi si le CBC USA zong hi piatana kha kan palh ti lawng si loin a phisin ning dan te mipi lungtlinnak te ka van ti tawnmi kha mu. Khaka zawn te kha van tuah lo ah khan cun ah hi pawl he thim ding zong an si ti lo an rian in phiuh viar ding ti zong kha a fawi te mi a si. Le kha salo khan ka van hal duhmi le ka van chim duhmi cu nan ṭham lio te ah hin ṭawanci tein mipi lungsinak ding tein thil le a tuah nak te hi pakhat a um ko rua tiin ka ruah le mah cucu kan chim ko ning la maw? Chim ko. BT meeting conference kan tuah lai ti lio ah khan hi kong kan tuah lai ti lio ah khan media kong zong kha ceih a si rua. Media dangdang zong sawmnak kong zong mu ceih a si rua. Asinain CBC USA media lawng hman si ko seh ti ka si i mah kong kha keimah zong an ka chimh. Upa pakhat nih le a kei kei cu kan sawm hmanh hna sehla ka va kal thiam ding kha a si lo. Asinain thil um dan kha ka van chim i le atu tan ah hin conference an tuah khawh si ahhin cun a ṭha tuk. Hi nih hin ṭha tein an kan chimpiak lai tiin ka ruah. Asinain conference nan van tuah tikah khan close door a si. Hi nih zeihmanh biahalnak le zeilo kha kan thei ti lo. Cun cathanh kha le van zoh tikah cu hlan ah kan thanh manh lo ruangah a si. Hi pawl hi pawl nih an kan theihpi ko. Hi bantukin a van si. Ka van chim duhmi cu nan ṭham chungah hin hi thil hi van cang ko hmanh sehlaw keimah ka duhnak ahcun conference bantuk open tein mu kan piak kho u law miphunpi national issue problem taktak Laimi nih kan ton bal lomi a million issue kong a si ruangah mu conference te kha open ten kan tuah piak ko la media zong a kal khomi paoh open ten hei au ko hna u. Khatate khan a chuak khomi kha minung 30 40 a si zongah open a si photphot ko ah khan cun aa kha bia an chimmi kha zalong tein chim hal kha bantuk te kha mipi nih hmuh theih ding tiin khan chimmi khaka zawn tu ah khan CBC USA zong nih hi zawn hi zawn cu kan palhnak a si ko timi te kha video tein official tein khan kha bantuk conference lio a simi i a tihmat piuhmi recognize a simi dirhmun lio ah kha kan palh ko timi bantuk te chimmi te kha hmual a ngei rua tiin khan ka ruah mipi caah mu. Bantuk hna kha Vei khate fa ti lai lo ma? Conference kan kawl lio ah khan aho paoh kha close door kan ti nak khan aho paoh kha kai ding in kan on ko. Le a kaimi zongah khan sawm lomi tampi Dallas minung an kai ko. Le minung tampi an kai ko le a tlangpi cun kan palnak zong cu kan pal ko ti kha ṭha tein kan chim ko. Le kan pal ko ti leng cun a zeiti biachim ning kan in nei ve hna lo caw. Na khan kan palnak zong kan pal ko cu pinah kan ṭuan khawh ve nak le kan i zuam ve nak zong kan chim ve. Le kha ca khan kan palh ko ti kha ṭha tein kan chim. Oh, close door kan ti nak khan vei kha khi a kaimi paohpaoh cu aho hmanh kha nang ho dah na si ti check um lo aho paoh kai khawh viar si ko. Le kha ca khan atu ka van halmi kha aho paoh kai khawh ding kan tuah viar ko. A palh zong kan palh ko ti kha ṭha tein kan nawl hna. Cun nikum BT ah ZBC Zophei Baptist Church ah kan tuah le CDF a kan hruaitu Reverend Dr. Roland Van Bik nih kan ngaithiam u tiah ṭha tein a hal. Na a khuami sinah na hal lo an ti le a cucu a khuami pakhat sin va hal ding cu hmun le hmaan ca zong le pe ve lo so. Se se. VT te hna kan halmi cu a khuakip nih khan an cohlan lai ti kei cu ka ruah cu. An va cohlan lomi cu mah kan dah va si le kan thil a kal le CBCUSA nih hin kan palnak a tampi ko tangka tampi kan i ruahchan ning bantukin si loin sungzatak kan tong ko le a zei ti ti awk bak ke ṭha lo zei ti nan kan ti zongah thong kan in thlak hna nan ti zongah tazan kan in cuai hna nan ti zongah a a ti awk bak ke ṭha lo kan tuah khawhmi tu kha ṭha bik in kan tuah ko le kan palnak zong kha kanmah chan a si caah a khua pakhat nih maw peng pakhat nih maw na hrokhrawl tuk an tuah tiah thil pakhat khat phun an tuah si ahcun zeihmanh phisin zong kan i tim lo palh te khan kan i tim ko timi te kha keimah pumpak zong a hei zawn ahcun ti ahcun lunglawm tein cohlan ding kal kan i tim ko timi te kha van chim ka duh kai lawm. Se se ṭha se atu bantuk khan a khua kip kha va nawl awk zong kha a ṭha lo kha bantuk a si ruangah khan atu ka van chim bantuk khan kan hnulei zongah tahchunhnak ka chim bal Siathla Or nih Lautu kan Lautu Zotung kan unau hna vei holh kongah tlawmpal te a van chim ruangah piatana a ṭet lio te ah khan lio te kha piatana kha a ṭet ngai ve i kha lio ah khan big conference a si lo nain thil a kal ning dan kha i phisin ning a ṭha tiah ka ruahmi cu kha tikah khattalei khattalei an kan auh le video in a chimmi record kan tuah viar. Siathla or zong nih zeihmanh i nautatnak um lo te bak in ka palh bak tiin khan bia kha fiangput tein a chim. Le damdam tlaihnak thlacamnak kan tuah. Le kha pawl record kha video in khan ṭha tein record tuah a si. Mah kha bia an chimmi vialte kha mipi sinah thlah a si. Kha bantuk a si tikah khan thil fa deuh a rak si ko natein khan a van piam ka ti lai cu. Cucaah cun khua kip zong kha va nawl awk a ṭha lo caah khan conference timi ah khan kha bia chimmi le zeilo vialte kha official in cohlan awk Chin miphunpi nih van cohlan awk a ṭhami dirhmun a si nakhnga ding caah khan conference te hin ningcang tein hin CBC USA nih hin kan tuahpiak kho ko law minung cu kan tlamtling lo caah khan hi tete khin thil khan an kan tuahpiak si cun hi thil hi mipi thinlung a dam ko hnga lo maw timi te kha maw? Voikhat te nikum i ZBC Zophei Baptist Church ah khan BT Ply 250 leng kan kai le ti. Kha zawn ah khan kan president nih khan lungum ek tein kan pal kan ngaithiam u tiah biahalnak a tuah cu record zong ah um. Khakha mipi sinah a phak lo tikah khan mipi nih ngaihthiam a kan hal lo ee an ti rua tiah ka ruah. Kha BT record kha ṭha tein pe law Reverend Dr. Van Bik nih kan palh ko ti kha ṭha tein nikum ah khan a tuah le BT cu America nih Laimi kan hruai nak ngan cem si mu. Cu cu a ngan cemmi palai vialte hmai lakah ngaihthiam halnak a tuahmi kha kan cohlan awk a si ti keimah pumpak nih cun ka ruah. Kha tu na van chimmi tu kha online tu kan thlah lo. Video zei tu man va um lo man va thlah lo le kha ka si le. Te kha ka van in leh ta bia tha te na tuak ko. Amah zong nih tha tein a chim ko. A khua kip va kal in ka ngaithiam tu cu a chim lo nain tha tein a chim ko le a tlangpi cun CBC USA atu lio hruaitu Van Biak pa Roland Van Bik nan ti lawng si loin kan zapi kan santlaih lo bia si. Kha ca khan a herhmi rem khawhmi kan i zuam lai kan rem khawh lo si le a thar nih thil thar an tuah ve te ko lai cu caah cun kan palnak kha cu kan pal kan ti ko cu zeihmanh ṭih ding um lo cu kan pal. Open tein open tein conference van tuah ṭhan ding ah teh hi thil hi a si kho lai tiah na ruat maw? Ka van chim duhmi cu ka van chim cu Khakha cu ZS na sawh na keimah kan dah si ti lo. Ka van chim duhmi cu kan Chin society thil kal ning dan te kha mu awareness bantuk te khan van tuah ka duh pah i mu ka van chim duhmi kha si. Kha bantuk ah biaknak kan si te biaknak nih cun zeihmanh kha ṭih ding kan si lo politician bantuk in kan si lo tikah khan mu kha bantuk khan media si zong thil herh si ah khan cun kha zalong tein a hei auh ko bia chim hal ko mu kha bantuk kan biaknak in khan kan thok ah khin a ṭha cem tiin khan ka ruah ei mu. Atu ka chim kha si ko. A thomi hi aw Khrihfabu nakin khuami in tam deuh cu. Khuami tampi in todom la khuami nih hitin hitin tin thil kan duh an ti ahcun CBCUSA zong nih EO zong nih kan ruah ṭhan dingmi thil ai tel ko a herh si le kan ruah ṭhan ko la timi te kha keimah pumpak ruahnak si aw keimah ka ruahnak si tu kan chim ina he CBCUSA ruahnak ma rel lai si Le Kan kei nih Ke ke ka van i thlak ta ve cang la nam cu lo cu kan in chuah tak hna la. Se siseh siseh kha vial kha a van si ko. Se sia thawng nang zong comment na pek duhmi si cun cuka zong cun van chim ve tuah ding kan van sawm se. Atu cu amah siachal zong cu rianṭuantu ai tel lo nain ai awh te bak in bia van chim peng la ka upat ngai. Um, i tutan ni kan damnak hnga dingah conference va tu open e open lo e ti bantuk phunphai lawng kha si lo khan Laimi hi miṭha kan si ko kan i ngaithiam ko tu zong hi an tho thluahmah ko cu mu. Le theih an duhmi cu metite hin kan rak i palh ning si timi statement te he live te bak kan rak kan thlah piak hna selaw. Mah te khin cu kan dam viar la tiah ka ruah. Si. Ke mati ten cu ti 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 kan ti le khati bak khan kan i palh ning si timi te khe phaisa hmuh ṭhan le hmuh ṭhan lo kong te hna pawl cu zapi zong nih khi i ceih ding zong si ti lo. Kan palhnak zawn te timi te kha statement te in rak kan tuah piak hna selaw. Ho paoh nih theih kan duh cio tiah ka ruah. Pastor tampi zong nih theih kan duh ve. Zeitindah an i palh timi te kha chim hna seh kan dam viar ko la tiah ka ruah kai lo. Thank you. A ṭha tuk mah te kha si. Se sia chan nangmah zong na van hmuh ning comment na pek duhmi um si cun van pe tuah law hmailei zong ah hitin tuah awk a ṭha tiah na ruahmi hna um si ahcun cu zong cu van kan share ve ding in kan van sawm. Voi mihi kong hi chim ngam zong tuk lo na tein siachang nih chim dih cang ko eh. Voi zei kan ti lai Khrihfabu hi cu atu bantuk khan BT ah khan an chimmi te kha mah kha Khrihfabu sin cun a phan dih cio ko i Khrihfabu ngai hi cu a dai ko tiah ka ruah kei cu. Sinain khua sinah a phan lo. Khua sinah a phak lo caah khan kha khua kha mah kha cu zeiti platform dang tein zeitin kan tuah hnga ti mi hi cu a hau a hau phun in ka ruah pah ve ko kei zong mu. Zei ruang kan ti si ahcun BT ah khan khuami vialte kha BT ah khan khua aiawhtu an i tel lem lai lo cu. Mah tik khan cun an sinah message zong kha a phan lai lo i mi chim chinmi cu kan duh cio lai lo cu. Cucaah cun hihi cu cu a herh zong a herh kho men ko ti hi ka ruah pah lengmang ve mi ti khua sinah hin ti thawh lio ah khan an rak thawh lio ah khan a khua kip kha kan phak khawh ko hna. Atu zong hi khua sin i phak khawh lo ti cu a si ding si lo, si khawh ding si ko, phak khawh ding pawl khi si ko. Kha khua in cuti cun tin ti ahcun vai CBCUSA Khrihfabu hi za leng kan si, khua hi za an phan kan phan lo lo ma thawhmi kha kan tlawm ngai ko si. Ti khawh ding si ko. A za leng a za leng si ko. Oh, mah kha kha nan phakpi khawh ding cu si ko rua ti khi ka ruah. I pahnihnak ah kei cu hi hin kan cawnmi thil ṭha tuk kha te um tiah ka ruah. CTC ahcun kanmah nih kan ti khawh kan ti kanmah nih kan rak thiam cio lomi thil tete hi a hong fiang i ti. Mah hi hmailei rianṭuannak ca fiang tein vai a kan hngalhtertu a si caah hin kan miakmi thil cu um ṭhiamṭhiam ko. Tahchunhnak ah thil kan hngalh lomi kha zei kan ti lai? Hngalh lomi paohpaoh kha mi chimmi paoh kan zum cang cu. Kan hngalh lomi thil paohpaoh kha aho paoh nih chimmi kha kan zumh. Cucaah cun zei thawngṭha paoh chim i a zum thluahmahmi pawl khi zei hngal lo deuh kan tam cu. A hngal pahmi nih kan zum lo. Cucaah cun kan hngalh lomi paohpaoh hi mi chimmi paoh kan zumhmi te hi a fiang bakmi cu si tutan ah hin. Cucaah khan cun hmailei ah cun kan hngalh lomi paoh mi chimmi zumh thluahmah awk a ṭhat lonak te kha pakhat cu fiang tein tutan ah hin kan hmuh rua tiah ka ruah. Mah cucun a pahnihnak ah zei si ti si ahcun mah le thiam ciomi rak um. Mah le thiam ciomi kha vei a rak tawlrel pengmi arms te pawl ti bantuk te hna lennet a yong wi te pawl cu vei hrokhrol a tam tuknak si cu an i an i thah biknak le an i hlen biknak hi mi hi si cu mu. Cucaah cun a rak tawng bal lomi nih kan ti khawh lai ti hi cu a rak har bak cu. Kan rak duh tuk ah kan rak kan, kan rak pok cio i si ko. Cu ruang cun Min Aung Hlaing nih kan rang tuk in ana kha ting i rang tuk in kan pawh cio kha pakhat nu te a la mi kan pawh dih cio cu. Cucaah cun he ti khan pawh cio kha hau kan bang pok cio i kha khan an rak ti tawn mi ning cio te khan channel a rak kal sel cu tutan hi a rak mak tuk hnga. Kan nih nih hi tiang hi kan thiam mi si ti tiang kha Pastor pawl nih phaisa kawl tiang kan ti khawhmi rak si. A dangdang kha rak ti khomi an rak i ngeihmi hna kha bantuk te khan kal usal tutan hi a mak taktakmi thil cu um ngai sihmanhsehlaw pei hi zei kan cawnmi ṭha ngai cu kan ngei ko timi khi van nolh ṭhan ka duh. A pathumnak ah pakhat te chim ka duhmi cu vei si. Laimi hi tlawmpal te ṭhan deuh kan hau rua te ka ruahmi cu tutan hin 12 million ah hin hlawhtling seh law keimah thawng kan rak ti dih lai. Keimah ka thawhmi zong ka chim ve lai. Kan khua i Voi khat hmanh meeting ka tuahpi hna lo i kan naupa nih a ka sawm chom i ka rak thawhmi zong kha ka chim dih lai. An hlawhtlin bak cun kan zapi te kan thawk dih. An sinatein kan hlawhtlin lo ahcun ti kan zapi tein na kawm kha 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 cung khan focus tuah kan hmang cu. Kha kha hlawhtlinnak cu kan i cu dih nain hlawhtlin lonak kha kan um cikcek ahcun kan zapi tein kha hlawhtlin lonak kha mah ruang mah ruang ti kan hmang tuk mi hi hi kan mature deuh lo tiah ka ruah hi cu. Cucaah cun langhter ka duhmi cu hlawhtlinnak ah khan kan zapi te kan i cawn hlawhtlin lonak zong kha ah wei kan zapi kan rak si ko. Hiti chim dingmi kan rak chim cio lo, tuah dingmi kan rak tuah cio lo, au dingmi kan rak au cio lo. I kan nih nih kan timi kan ti colh phot colhmi cu kha vial thaw tiah thaw tuak ti lo bak lo. Tuak top. Zeitin in dah timi lei kap kha dakaw khi kan rak i tel ve bak lo cu kan rak tuak bak ve lo cu cucaah cun kan rak tlolh mi zong rak tampi ve ti hi mipi nih hin van ti ve ah hi bantuk nan tuah si si ahcun a ṭha tuk sihmanhsehlaw hi bantuk i tawlrelnak ding caah cun khua kip in pakhat tal cun nan kan ṭheh ve hau kan i tel ve hau ti te hna tiang kha a ngan tuk mi ah khan kanmah zong nih kan rak ti ve lo cu kan rak rinh bak ve hna i kan rak zumh bak ve hna kha an tu ah hin a zei te hmanh in ti awk a ṭha ti lomi dawi awk a ṭha ti lomi thil cu caah khan a donghnak ti van langhter ka duhmi cu vei kha si khua sinak khan zeiti tein dik hi kan va ti hnga i atu i hika hin Hmun Lian pa nih chimmi te kha zeitin in mah pa sinah cun kan kuat i cutin a kan hlen cutin kan hlen timi te pawl kha transparency ṭha tein um sehla cu aw si tak hi ta mi ṭhalo pei kan i ton hi timi hi zapi nih fian cang hnu cun kei cu ka hmuh ṭhan ko lai mi cu a buaipi lai tiah ka zum lo i 50 cu kan dai thluahmah cang ko ti hi ka van zumh ning a si. Siseh tampi ka lawm. A donghnak keimah ka van chim ta la. Se. Se zong comment tete kan um lengmang le nan chimmi kha comment zong nan chimmi thil tampi um le chim ka duhmi cu CBC USA nih hin atu hi sachan man chim sa khan kan thiam lomi kha kan ṭhuat ve le ram dawt tuk ruang kan i palh sual bak ko. Kha ruangah atu zan a ngaimi vialte cun khua kip i thawm keimah ka khua zong tingkhat kan thawh ve ko cubung khua zong cu le thawhmi vialte zong kha kan ngaithiam ko u. Kan ngaithiam u ti tikah CBC se tangka van thawh ṭhan u ka ti lo. Dohthlennak tu ah nan tangka thawh le nan i pekmi tu kha ngol hlah u sih ti te kha nawl ka van in duh hna le hmailei caan ah a khua in pumpak in lungtlin lonak le thil tete um si ahcun office lei zong nih herh ning in chawnhbiak kan in zuam ko hna la sihmanhsehlaw tutan kan palhnak hi cu okay kan duh bak i kan palhmi cu si ve lo kan thiam lo i kan palhmi tu khi si asinain nan pal hram nan kan ti zong si le va si law law ko cang si CBC USA IO in ka to lo nain EO pakhat vice president pakhat ka sinak in kan ngaithiam hram ko u. Kan te kho fom lo cu ti te kha hna le a ngaimi nih nan rak ngaih cio mi ah khan nan pom le pom lo tu ti awk tha lo keimah le kan van chim ta mi si kai lawm. Se se tha tha kan alawm. Se se chan thong a chim bantuk in khan kan president kan GS te pawl nih tha tein an hmurka tiin tulio le si ṭuanmi nih kha bantuk te khan van kan chimpiak hna sehla mipi kan thinlung vuk tiah a dai ko la khate kha theih kan duhmi te khi a si ko thil cu duh ruangah palh duh ruangah palh vai thimmi kha si lo i mu. Tahchunhnak ah atu bantuk keimah zong ka hei chim a si ahcun kan khua zong nih tingthum kan thawh ve le Chinland Club a si zong Zophei a si zong CBC USA a si zong ah Kha bantuk thawh le burum ahcun rian a ṭuantu letsih a ṭuantu an si zongah anmah nih kan upa pakhat zong nih cun a ka ti tawnmi cu nangmah tal nih lungthawhnak ca he rak kan ṭial piak tuah ti deuh khan a ka ti lengmang le lungthawhnak ca he ka ṭial lengmang ve cu mu. Le kha bantuk thil kha a van si tikah khin kanmah le sining cio zong khan mi lungthawhnak i kan forhmi hna khi tlawmpal te dawnkhannak lungnuamh lonak te zong khi kha bantuk te tiang in khan a rak um pah ka ti lai cu. Mah ka se pastor te nih kha vial thil nan rak virh khawh le nan theih mi hman kha pastor le he nan rak men lo nan thei bak. Kha vial khan van si ko seh law.